Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, hnub no kuv yog niam Txooj Tub, kuv yuav rov qab tuaj hais ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog. Zaj no mas yog dab neeg xwb os. Kuv yeej hais rau nej hais tias kuv yuav muab kuv txiv cov dab neeg coj los hais tso rau hauv no tsam ntev ntev li ces kuv ho tsis nco qab thiab. Tsis tag los li ntawd los kuv txiv los kuv txiv yeej los laus lawm ces kuv txiv tsis nco qab kuv txiv tej dab neeg lawm, kuv nco tau tsawg zaj los kuv yuav muab hais tsawg zaj tso rau hauv no. Es vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg nej sawv daws yuav tuaj koom kuv thiab. Tsis tag li ntawd los ua tsaug rau nej cov uas nej twb caum caum kuv tau ib ntus los no lawm. Yog koj ho muaj ib zaj koj nyiam kuv hais no los nco ntsoov hu kuv tus xov tooj 9189848893. Tsis tag li ntawd, yog koj yog ib tug tuaj tshiab no los koj ho los ncaj thiab ho los txog no los ho nres ib pliag los koom kuv ib chim, es ho los pab nias lub tswb thiab nias qhov subscribe pub rau kuv los yog hais tias ho nias ntiv tes xoo pub rau kuv, es ho yog muaj lus dab tsi no los ho sau ntawv txhawb dag txhawb zog pub rau kuv thiab. Es yog li no kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus nej cov tuaj add add kuv nyob rau tom Facebook los kuv ua tsaug uas nej los koom kuv thiab. Tsis tag li ntawd ib tsoom phooj ywg niam tsev txiv tsev cov tub cov ntxhais, ua tsaug nej lub caij lub nyoog uas nej sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv thiab nej ho nim no kaw lus tuaj rau kuv los kuv teb tsis tau nej los nej txhob tu siab rau kuv nawb mog. Yog hais tias nej ho muaj neej neeg dab neeg no los nej sau qhia rau kuv los yog nej ho kaw lus rau kuv, kuv thiaj pom qab teb rau nej. Es hnub no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg rau nej sawv daws tau mloog os. Txhia zaus ces kuv hais lus ntev ntev lawm, zaum no ces kuv yuav muab hais lus lus. Es yog li no nej ho txhob xav li cas thiab, nej cov nyob deb nej ho xav kom kuv hais dab neeg los nco ntsoov mus nrhiav kuv nyob rau tom Facebook, yog kuv tus Facebook yog Xwv Zeem Hawj. Es yog li no ua tsaug ntau rau nej lub caij lub nyoog uas nej los koom kuv ib pliag, ho los nyob nres nrog kuv koom ua ke mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus. Es yog li no kuv yuav hais zaj dab neeg no mus. Zaj dab neeg no muaj hais tias tau ib tug vauv ruam yuav muab tus dev chais taub hau. Es yog li no ua tsaug ntau ntau rau nej los koom kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus na. Es yog li no ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus, nej ho nyob ua siab ntev nyob nrog kuv mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus na. Puag thaum ub ces ib tug yawm txiv os, nws yug tau ib tug ntxhais, tus ntxhais ntawd mas nws kuj muaj ntsis tub nkeeg thiab. Ces txawm muaj ib tug tub ntsuag, ib tug tub ntsuag mas nws tub tub nkeeg li, nws yeej tsis muaj ua teb li lauj. Ces tus tub ntsuag ntawd ces nws yeej mus ncig nim no pw pw kaj ntug ces tus nim no tub ntawd nws mam li sawv los mus nrhiav noj xwb. Tus tub ntsuag ntawd mas niam thiab txiv tuag ntxov ntxov lawm ces nws yog ib tug me tub ntsuag ces nws tub tub nkeeg lauj, nws ib tug me tub tub nkeeg ces yog li no tus me tub ntsuag ntawd ces nws yeej tsis ua liaj ua teb li ces pw noj pw haus xwb, xyov cas nws tub tub nkeeg los nws yeej muaj noj muaj haus tsis tu thiab na yom. Ces yog li no nkawd ib niam txiv yug tau tus ntxhais ntawd ces tus ntxhais ntawd nws txawm tsis muaj hluas nraug los txawm muaj ntsis tub nkeeg thiab ces no tsis muaj hluas nraug tham li. Ces yog li no nyob nyob ces niag niam leej niam cem rau niag ntxhais hais tias, Tsov tom no koj tub nkeeg npaum koj tsis muaj neeg yuav koj li ces koj cia li mus thawj kiag niag ntsuag tub nkeeg nrad thiab xwb los mas, es no koj thiaj muaj txiv yuav. No ces tus ntxhais nyob nyob ces tus ntxhais xav xav ces tus ntxhais thiaj li mus thawj na, thiaj mus thawj nim no tus tub ntsuag ntawd ces tus tub ntsuag hais tias, Kuv txom txom nyem kuv yuav tsis tau koj, es koj ho los yuav kuv ua dab tsi? Koj tsis yuav kuv los kuv yeej los yuav koj, koj yuav kuv los kuv yeej los yuav koj, rau qhov tias kuv tub tub nkeeg ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis yuav kuv lawm, ces kuv tsis muaj chaw nyob ces no nkawd hais tias kom kuv los yuav koj no ces kuv yuav tsum los yuav koj xwb. Es koj los yuav kuv es wb yuav noj li cas? Kuv pw tsheej hnub tsheej tav su es kuv mam sawv los nrhiav noj xwb es yog koj los ntxiv kuv thiab es wb yuav noj li cas? Ces tus ntxhais ntawd txawm hais tias, Koj nim no los yuav kuv es kuv yuav koj ces wb mam li mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv ua xwb es tau li cas los mam noj li ntawd no. Ces tus nim no ntxhais ntawd txawm los yuav tus tub na, ces txawm los yuav tus tub ntsuag tub tub nkeeg ntawd mas ib hnub teb los nws yeej tsis mus ua li, dej los nws yeej tsis da li lauj. Ces nws pw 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 tsheej tag kis xyov nws noj nws dab tsi, pw tsheej tag kis sawv los nyob nyob tsaus ntuj ces rov pw lawm xwb. Ces nws tus niag khaub khaub hlab ntsu ntsu kauv ces ua ntej ntawd nws tsis tau yuav tus ntxhais ces nws twb mus pom nim no ob lub kwj ha muaj nyiaj ntau ntau nyob rau tom ob lub kwj ha ces nws tsis paub hais tias yog nyiaj thiab. Ces thaum no nws yuav tau tus poj niam los ces tus poj niam ces cem nws tus poj niam niaj hnub mus nrog niam tais thiab yawm txiv nkawd ua teb, ua tau li cas los ev li ntawd los rau nkawd noj. Tus poj niam cem cem tias, Niag tsov tom ntsuag tub nkeeg, ua cas koj yuav tub nkeeg ua luaj li? Koj yuav tsis nrog kuv mus ua ib hnub teb li, koj yuav tuag hauv tsev no xwb, yuav ua cas thiaj tau noj na? Ua cas kuv xav tias kuv nkees no los cas kuv los yuav tau koj es koj tseem nkees tshaj kuv thiab es ua li no es wb lub neej yuav no xaus rau qhov twg na? Ces nws tias, Kuv yeej hais tias kuv tub tub nkeeg a, koj zoo koj siab koj los yuav kuv ne, tsis yog hais tias kuv los yuav koj es koj ho los thawj kuv ces kuv yeej nyob kuv, koj yuav ua ces koj mus ua koj, koj tsis ua los kav liam. Ces nws teb ib tug nyuag luj lawg xwb lauj. Ces tus me poj niam chim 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 siab ces tus poj niam hais tias, No koj tub nkeeg dhau heev lawm ces ntshe kuv yuav tsis tau koj lauj. Ces nws tias, Koj yuav tsis tau kuv los koj yuav mus qhov twg los koj mus koj, kuv nyob kuv, kuv lub ncauj lub plab xwb, haj cas tsis nyuaj siab es koj los nrog kuv nyob es koj cem kuv tag npaum li ko. No ces nyob nyob muaj ib zaug ces niam tais thiab yawm txiv nkawd txawm ua ib thaj neeb. Ces nkawd txawm ua ib thaj neeb loj na, ua thaj neeb fab laj ces no txawm hu niag vauv thiab niag ntxhais nkawd mus koom. Ces niag ntxhais mus ua ntej ces niag ntxhais cem niag vauv hais tias, No niag tsov tom, kuv ua ntej lawm es ib chim tuaj no ces niag vauv mas lub nim no taub hau plaub hau ntev ntev ces no nim no ntxhais txawm cem niag vauv hais tias, Niag tsov tom, ib chim koj tuaj no ces koj muab koj lub niag taub hau dev chais tso koj mam li tuaj, tsis yog hais tias koj yuav tuaj li ko xwb nawb. No ces nws tias, Aw. Hais txog no mas tseem xav luag, nej txhob xav li cas. Ces ua cas ib chim ces niag ntxhais mus lawm lauj, ces no niag vauv sawv los ces niag txiv sawv los txog ces niag txiv txawm muab niag txiv niag aub lub taub hau chais dob dob ces niag vauv mus txog pem na has, ua cas niag vauv plaub hau tseem tib lub ntxhov puag, plaub hau tseem ntev ntev heev ces niag ntxhais cem rau niag vauv hais tias, Niag ua cas koj tsis paub txaj muag li na? Kuv twb kom koj muab koj lub niag taub hau dev chais no, cas koj tseem tsis muab koj lub taub hau dev chais thiab koj tseem tuaj tib tug niag plaub hau ntxhov mus li ko xwb na? Tsw los tsw kauv, ntsu los ntsu kauv, koj yuav tsis hloov khaub ncaws li, koj tuaj tib tug niag uas nim no tsw kauv ntxiag ho zoo li ko xwb. A, koj niam, es koj twb tias kom kuv muab taub hau dev chais ne, kuv twb muab wb tus aub lub taub hau chais tag kuv mam tuaj a. Kuv hais tias kom koj chais koj lub taub hau no na, ua cas koj muab taub hau dev chais? Ces niag niam tias, a, niag txiv tias, a, koj niam, es koj twb hais tias kom kuv chais taub hau dev no ne, ces kuv thiaj muab dev lub taub hau chais tag mas. Au yau, kuv sim coj koj mus nram tsev soj. Ne ces coj mus txog nram tsev ces o, niag niam saib na, cas nws muab nkawd niag aub lub taub hau chais do du lauj. Ces niag niam ces hais tias, kuv tsis yog kom koj muab taub hau dev chais na, kuv kom koj txiav koj lub taub hau no cov plaub hau kom luv xwb na. Ua cas es koj yuav tsis paub ua luaj, koj yuav mus ruam tag mus ua koj nag? Ne ces niag niam ces cem cem ne ces niag niam ho hais rau nws tias, ces yog ntawd kuv ua ntej lawm, seb koj nqa dab tsi tuaj pab niam thiab pab txiv na, seb qhov twg hnyav tshaj ces koj nqa qhov ntawd xwb os. Ne ces niag ntxhais rov qab ua ntej thiab lauj ces ua cas nws txawm mus nqa dab tsi los tsis hnyav, nqa dab tsi tsis hnyav, nws txawm mus nqa tau lub pob zeb. Thov txim na, zaj neej neeg no nws muaj ntsis tas laus thiab tab sis txog thaum kawg ne ces nws kuj zoo thiab yom. Ces no nws txawm nqa tau lub pob zeb mus ces nws txawm coj mus txog pem ces niag poj niam tias, es kuv kom koj nqa dab tsi tuaj pab niam thiab txiv nkawd no es koj nqa dab tsi tuaj na? Es koj hais tias nqa dab tsi yog qhov twg hnyav tshaj no ces kom kuv nqa qhov ntawd xwb ne. Kuv saib qhov twg los tsis muaj, saib qhov twg los tsis muaj es yog li no kuv muab lub pob zeb no nqa tuaj xwb as. Tsov tom ruam, ncaj kiag mus ruam tag mus koj, koj tseem yuav nqa lub pob zeb no tuaj thiab. Koj nqa lub pob zeb no tuaj txaj muag dhau, rhuav plhu dhau heev os niag tsov tom, mus lawm nram tsev, kuv mam qhia koj seb. Ces nqa los txog ces o, niag niam ces cem cem ces niag niam txawm hais tias, lwm hnub yog koj tuaj no ces koj yuav tsum ua li kuv hais na. Es kuv twb ua li koj hais ne, koj tias kom muab dev lub taub hau chais los kuv twb chais tag. Koj hais tias kom nqa seb dab tsi hnyav ces kuv twb nqa dab tsi hnyav. Tsov tom, qhov no na, nws muab tau ob nyuag kis nyiaj rau Thaub, hais tias kom Thaub nqa ob kis nyiaj ntawd tuaj pab. Es koj hais cov no, cov no thiaj yog qhov hnyav los mas. Ne ces nkawd mus ua noj tag ces yawm txiv saib ruam dhau heev ces yawm txiv txawm hais tias, me vauv, no ntxhais cem cem koj es no kuv hais no rau koj vauv ua mog, koj txom txom nyem ces kuv muab choj nyiaj no mus rau neb chiv peev ua neej na. Es hnub txij hnub no lawm tod ces neb coj kuv choj nyiaj no mus chiv peev ua neb lub neej es kom neb txhob txom txom nyem na. Ne ces niag vauv saib saib ces niag vauv muaj ntsis ruam tsawv tsawv ces niag vauv saib saib ces niag vauv txawm tias, txiv, es cov no yog nyiaj, cov no yog nyiaj mas vauv. Ces niag vauv txawm nqa los, nqa los ces niag vauv txawm saib saib mus saib los niag vauv tub tub nkeeg yeej tsis mus ua teb li ces nyob nyob ces muaj ib hnub niag vauv txawm hais rau niag ntxhais hais tias, es koj cem cem kuv es koj ev lub kawm es koj nrog kuv wb mus xyuas puag tom lub niag kwj ha tod soj. Mus xyuas dab tsi na? Mus tsis mus ua noj ua haus es niaj hnub pw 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 hnub qaj hnub qauj es koj sawv los es koj tseem hais tias yuav mus nrhiav dab tsi tom kwj ha. Koj mus tom kwj ha es koj yuav noj dab tsi na? Niag ntxhais ces ncauj thawv tha thawv tha rau niag vauv xwb lauj. Ces niag vauv txawm hais tias, no koj txhob cem cem kuv mas, es koj nrog kuv wb mus xyuas tod seb kuv pom ib co zoo li no no ntau nyob rau tom lub kwj ha tom no tiag. Ne ces niag ntxhais txawm tias, niag tsov tom dag, txhob dag dag os, niam muaj ib tug es niam muaj ntau ntau nyob tom twg na, cas koj yuav mus dag luaj? Ne ces niag, nim no vauv txawm teb hais tias, tiag ho, koj txhob cem cem kuv mas, koj cem cem kuv es kuv twb pom cov zoo li no ntau ntau nyob tod. Niag vauv txawm hais li tib tug niag taj tsawv li no rau niag ntxhais ces nkawd ib niam txiv txawm mus txog no has ntuj, cas cov nyiaj choj mas ntau tsis ntau nyob rau tom lub kwj ha lauj. Ces niag vauv ntawd txawm hais tias, niag txiv ruam ntawd txawm hais rau niag ntxhais hais tias, koj cem cem kuv ib co nyob qhov no, kuv ho coj koj pais rau lub kwj ha tom no seb. No ces thiaj li rov qab coj mus rau lub kwj ha tod na. Ua cas ho tau kiag ib niag kwj ha nyiaj choj nyob rau tod thiab lauj. Ces pom ob kwj ha nyiaj lauj. Ces yog li no ces nkawd ib niam txiv thiaj li mus ev los ces niag nim no ntxhais thiaj li nrog nws hais tias, Niag tsov tom ruam, tej no es koj tsis paub hais tias yog nyiaj no cas? Kuv twb hais tias kom nim no wb rau rau siab khwv no, cas koj twb pom tej no es koj tsis qhia kuv? Ces nws tias, Es koj cem cem kuv ne, thaum kuv nyob kuv ib leeg kuv yeej tuaj pom cov no ntau ntau nyob no tab sis kuv tsis paub hais tias yog nyiaj, es kuv xav tias yog dab tsi xwb no. Kuv yeej pom ntev ntev los lawm. Tsov tom ruam, tej no ces yog nyiaj los mas, luag hais tias nyiaj nyiaj ces nyiaj tej no mas. Es no kav tsij mus ua txhab es wb mam li tuaj ev os. No ces nkawd los ua tau ib lub niag txhab loj loj ces nkawd mus de nplooj ntse coj los pua ncig tag nrho. Ces niag ruam thiab niag ntxhais nkawd txawm tsis mus pab niam tais ua teb lawm lauj. Ces niag ntxhais txawm tsis mus pab leej niam ua teb thiab leej txiv ua teb ces cia li los nrog niag ruam nyob nram no ces nkawd thiaj li ua tau lub txhab tiav log, txiav nplooj ntse los pua tib si, ces nkawd thiaj li rau siab ntso los ev cov nyiaj. Ces nkawd ev tau peb hnub peb hmo ev tsis tag li lauj, ces nkawd txawm los ev tau lub txhab puv nkaus lauj. Ces nkawd los ev tau lub txhab puv nkaus ces cas tau ib lub hlis tsis pom niag ntxhais mus nrog leej niam thiab yawm txiv ua teb li lawm. Ob lub hlis cas tsis pom tuaj, peb lub hlis tsis pom tuaj, dhau kiag peb lub hlis tsis pom tuaj lauj, ces niag niam mam li tuaj. Ua cas nkawd ib niam txiv niam muaj muaj nyiaj, nkawd niam muab nyiaj coj los pub qaib pub npua noj xwb, ua cas niag niam tuaj txog ua cas nkawd noj mov, ua cas nkawd niam muab nyiaj coj los xiab rooj noj mov xwb lauj. Ces niag niam tuaj ces niag niam txawm hais tias, Maiv, ua cas koj tsis tuaj nrog koj txiv wb ua teb li lawm na? Es koj cia li los nrog vauv nyob li no xwb, neb yuav noj dab tsi neb ho cua xwb los yog neb yuav noj dab tsi na? Es cas mov los koj tsis tuaj ev lawm ho no, teb los koj tsis tuaj pab koj txiv wb ua li lawm na? No ces niag ntxhais txawm tias, Niam, kav liam, tam sim no ces kuv lam nrog nws nyob, nws nyob li cas ces kuv nyob li ntawd xwb os. Es ua cas neb tej nyiaj neb muab pov pawg lug nram no xwb, neb yuav mus tsis khuv xim nyiaj ua luaj li os? Ces niag ntxhais teb tias, Niam, tej ko tseem yog tej tsawg tsawg xwb os, wb yeej muab tej ko pub qaib pub npua noj xwb, wb thiaj li tsis khwv lawm. No ces niag niam tias, Tsov tom dag, neb ob niag kaub huam es nim no tub nkeeg tag npaum ko es pw tsheej hnub es twb tsis sawv li es haj tseem hais tias yuav nim no muab nyiaj coj los pub qaib pub npua, ua cas yuav mus dag tag npaum li na? Ces niag niam cem li ntawd ces niag ntxhais tias, Tiag mas niam, es no kuv yeej hais tiag tiag. No ces niag ntxhais txawm teb tias, Tiag tiag ho niam, es no vauv coj kuv wb pais nqa tau nyiaj los. Ab, yog li ntawd no ces kuv mus hais koj txiv tuaj sob, ua cas neb yuav mus dag tag npaum ntawd, neb niam pom nyiaj qhov twg na? No ces niag ntxhais hais li ntawd rau niag leej niam ces leej niam thiaj li los ntxhi ntxhi rau leej txiv tias, Koj txiv, tau niag tsov tom ntxhais tsis tsim txiaj ntawd tau tsis tuaj pab wb ua teb li lawm los xyov yog ua cas li lauj. Xyov yog ua cas li lawm es no nkawd yuav mus muaj nyiaj tag npaum ntawd, nkawd muab nyiaj los pub qaib pub npua xwb tiag. Dag ua luaj tiag ho. No ces thiaj li tias, Ces yog ntawd kuv coj mus saib seb. No ces thiaj li coj mus, coj mus ces no thiaj li coj mus ces coj niag txiv mus txog, nkawd tseem tab tom noj noj mov ces niag vauv txawm muab ib choj nyiaj coj los xiab taw rooj noj mov, ces muab nyiaj coj los xiab taw rooj noj mov ces no leej txiv noj noj mov ces leej txiv txawm saib ua txuj, niag vauv ua tug tsis pom ces nws ua txuj muab txhais niag taw dig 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 ntawm ua nim no lub niag ua nim no taw rooj ces niag vauv saib saib ces niag vauv txawm tias, Txiv, es koj ntshaw cov koj thiab los, koj xav tau thiab los? Niag yawm txiv tias, Vauv, tej no yog nyiaj los mas ua cas yuav tsis ntshaw na? No ces niag vauv tias, Txiv, es thaum neb ua neeb es no koj tus ntxhais hais tias kom kuv nqa dab tsi, seb dab tsi hnyav ces kuv nqa tuaj pab niam neb no es koj muab tau ib qho nyiaj rau kuv es nqa los saib, nws hais tias yog nyiaj no es kuv twb mus pom tom ob lub kwj ha tod muaj ntau ntau es kuv ev los wb tau ntau ntau, es yog koj yuav ces txhob muab qhov koj ib chim noj mov tag es kuv mam li muab rau koj. Ces niag vauv txawm teb tib tug niag zoo li ntawd rau leej txiv, rau yawm txiv ces yawm txiv txawm tias, Tiag los dag na vauv? Tiag os, cov no es wb muab coj mus pub qaib thiab pub npua xwb os. Es qhov koj yog qhov me me wb coj los xiab taw rooj xwb, qab rooj noj mov xwb. Ces noj mov tag ces niag vauv thiaj li muab kiag tau ib co nyiaj ib co kub rau niag yawm txiv nqa los ces, yawm txiv saib zoj zaum no ces tus vauv muaj muaj nyiaj ces yawm txiv cia li, Me vauv, zaum no ces kuv muab koj tsa kiag ua tus nom lawm ntag na. Ua cas koj yuav txoj hmoov txog ua luaj li ces dhau kiag qhov ntawd xwb ces ua cas tus vauv ho tsis hais lus rem ruam li qub lawm. Ua cas tus vauv cia li ho hais lus ntse ntsuav lawm. Ces yawm txiv lawv thiaj li muab kiag tug xeev laus rau uas tus vauv coj lauj. Ces tus vauv lub neej cia li sawv hlo ces no tus vauv lub neej cia li muaj kiag ces tus vauv cia li tsis khwv los yeej tau noj ces tsis ua los yeej tau hnav lawm ces zaum no ces tus vauv ces ua neej tsim txiaj hlo ces yawm txiv ces ho npuab loo vauv qab tshob lawm xwb ces tus ntxhais mas hlub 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 nyiam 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 tus vauv ces tus ntxhais ces khawm rawv tus vauv xwb tsis pub tus vauv txav taw qhov twg li. Ces yog li no zaj dab neeg luv luv li no xwb es kuv muab los xaus li no ces tag rau qhov tus vauv los mus ua ib tug txiv xeev laus kav zej kav zos lawm es yog li no txawm hais tias peb mus ua neej es peb tau tus txiv ruam ruam los muaj ib hnub twg peb tus txiv yuav sawv. Txawm hais tias peb tau tus txiv pluag pluag los peb rau siab ntso los nrog nws khwv ces muaj ib hnub twg yuav muaj. Es yog li no zaj neej neeg no yog ua muab ua zoo mloog no ces nws kuj yog ib zaj kev kawm rau peb sawv daws cov tub cov ntxhais thiab. Es yog peb tau tus muaj muaj los yog hais tias nws tsis txawj ua lub neej ces yog niam txiv muaj xwb, muaj ib hnub twg luag yuav txom nyem. Ho yog hais tias peb tau tus pluag pluag los peb rau siab ntso pab nws, peb rau siab ntso nrog nws khwv ces muaj ib hnub twg lub neej yuav muaj. Es yog li no ua tsaug ntau ntau rau qhov es nej los koom kuv zaj dab neeg no ces nws kuj tsis ntev thiab nws luv luv xwb es kuv lam muab hais li no. Tej dab neeg no yog kuv txiv cov. Thaum peb me nyuam yaus ces kuv txiv muab hais rau peb mloog es yog li no kuv nco tsawg zaj ces kuv yuav muab hais ua ntu zuj zus rau hauv no rau peb sawv daws tau mloog. Los ntxiv kuv tej neej neeg dab neeg ua ke sib xyaw pes daws rau hauv no es tsam lwm hnub kuv ho laus lawm ces kuv ho tsis nco qab kuv txiv tej dab neeg tag lawm es tej no yog tej dab neeg puag thaum kuv tseem me nyuam yaus me nyuam ntxhais kuv txiv hais tso rau kuv mloog. Es yog li no kuv nco tsawg zaj ces kuv yuav muab hais kom tag rau hauv no na. Es ua tsaug nej lub sij hawm uas nej los koom kuv thiab nej ho los txhawb nqa kuv. Es peb mam li rov mloog dua lwm zaj los yog hais tias lwm nim no daim na. Es ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm uas nej los koom koom kuv. Noj qab nyob zoo sib ntsib dua lwm daim na.